Thawngṭha kan luh hlan ah tlawmpalte thawngthanhnak le lunglawmhnak van chim ta ka duhmi um i caan ka van la ta lai. Tuchun lunglawm tein Bawipa thangṭhatnak kan chuah khawh caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun hi a sunglawi taktak kan chim cang bantuk in hika hin kan fa kan nau Sangte Khup Khup Tawng te a ra kho kan lawm tuk. A nawl a ngai tuk ee. Vai hla pakhat bak ai timi pahnih kan ti le a sak ko kha mu zeitluk in dah zumtu nun ahcun nawl ngeih kha kha bantuk i ngaimi cu khoika area poah nawl ngei lai ti kha fiang. Khe zei kan ti la mati i vuikhat i rian van fial ahcun a ka timhmi fungkhat lawng a si hei ti khan cun sak lo khawh sinain kha bantuk minung kha khoika poah nu le pa nawl zong ngai ko la va neih tikah pasal nawl zong ngai ko la aho nawl paoh ngai ah le mah kha bantuk nun kha thluachuak mi nun a si ti kha chim ka duh i kan lawm tuk. Bawipa nih na hmurka zong a hman tiah kan zumh, na hla zong a nung tiah kan zumh. Pathian nih hmang chin ko seh. A dongh tiang a ṭhu kho ding nan si ca khan kan lawm tuk i a dih tikah hman kan thlakpi te hna lai ti zong kha chuak colh lo tein hman hna kan thlakpi hna la sunglawi tuk ti kha van chim ka duhmi a si. Cun kan thawngthanhtu zong nih an thanh cang bantuk in tuchun hi kan u kan pa simi zungzung pa hna zong van i pum kho le kan lawm taktak. Zungzung pa caah hin caan saupi kan Khrihfabu nih thla kan cam. Minung le kam cun hnabei dong khen khi sinain Pathian cu khuaruahhar Pathian minung hnabei dongh hnu pin le ai phuang ti kha amah nunnak hrimhrim hin kan hmuh i kidney transplant hi kum no deuh nih cun an hmuh nain upa lei over 50 hrawng nih hin cun hmuh har ngaingai i a hmuh tikah hin kan lawm tuk i cu chung zongah an tuahnak ah hin Pathian nih umpi zaangfah i dam tein um aa conghramnak ah Pathian nih a umpi i tuchun hna a bia an thiang hong phak khawh tik hin kan lawmhpi. Bawipa nih nun damnak tlamtling in pe chin lengmang ko seh ti kha van chim kan duhmi a si. Cun atu lio a dang member chung in a dam lomi tete thla kan campiak tawnmi hna zong campiak rih hna usih law naite kha kan member chung in ceu ceu thawng thang timi si cu kan philh caah khakha a dam lo i plenus zung a um i Pathian sin thla campiak ve hna usih law dam chom ko lai. Pathian nih a kan zaangfah lai. Thla cam ko hna usih ti kha van chim ka duhmi a si. Cun keimah lei in thawngthanh tlawmpal te ka duhmi cu Pathian nih damnak kan pe selaw thaizing hi Australia kal ding ka si i thaizing ni khat ni kai thawh lai dam te um ahcun ni thum ni ka va phan te la. Nazi 30 reng lo vanlawng cit ding si i nan thlacampi ka herh ngaingai i cawn nilini chun he zan he Sunday tiang khi chun he zan he cawnnak kan nei lai i dam te um ahcun cawn ni khat ni anmah lei cawn ni khat ni ka vai thawh lai i kanmah lei cawn ni khat ni zan ah hika hi phan ṭhan ding ka si. Zarh khat chung zei kan ti la ka kalnak ding hi non stop bak se kal i phak i thawng chim i hon ṭhan ding se. Cucaah cun pumsan dam ngai ngai zong ka hau, thinlung ṭhawn zong a hau, thlarau hrimhrim in Bawipa nih umpi mi thuahmi si ka herh tuk ca khan pulpit ah hin van chim ah ṭha ko tiah ka ruah ca khan thlacam kan van cah hna. Dam tein ka phak khawh si ahcun Victoria pa zan hnih ka riak ta hna le nanmah cu kan hmu manh hna lo. Midland ah Senthang Baptist Church ah khin crusade si i cawn ni thum ni ka len lai i a hmai zarh ni khat ni khin ka tlung te la. A zarh cun zarh hnih a si i Khrihfabu pahnih ah a si lai i tutan ka khual tlawn hi zarh hnih chung sanat heavy taktak khi si. Zei kan ti la cawnpiak aa pehtlai ding a si pin a lamthluan hla tuk le New Zealand kha a hla rua kan ti nain New Zealand ka phak hnu ah khin nazi panga ka va cit rih la. New Zealand ka kal lio kha a hla ngai ka ti nain Auckland ah khin an khuapi si i Auckland khawh khin nazi panga paruk chung ai cit rih ding ka si i dam zong a hauh caah khan thlacamnak tein ka bawm u law timi kha van chim ka duhmi a si. Cun CBC USA nubu civui training kha July sorry June thla ni 30 in ni hnih ding si i min tampi a pemi kan um hna. So 20 21 nih min kan pek. Nan dihlak cung tampi kan i lawm. Vanlawng ticket cawk a si rih lo i atu chun i ai pummi hi cu zaangfahnak caan grace period kan pek hna i pek khawh si. Nihin bak nauh sung sala i hla cawn ding si. Kanmah bu lawng si loin DFW ummi nu vialte a kal dingmi kha hmunkhat ah hlacawn i thlarep zuamnak aa tel ding kan si caah khan mah te cu thawngthanh ka duh i ahohmanh lawi lo tein hla kan cawng hna la timi te kha van sawm kan duh hna i Voikhat ka nolh ṭhan lai. Grace period kan nih cu pek kan si i tuchun nauh sung bik min pek si lai timi te kha van sawm le van thenh ka duh i aa tim lomi kan nu le zong kha thlacamnak zong rak nei ve u ti kha van chim ka duhmi a si. Cu vial siseh law Baibal ka van rel lai i sermon chung kan lut ko hna lai. Pummi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van nolh ṭhan ka duhmi cu a si. Number 14 cang cang riatnak in ka van rel lai. Bawipa cu kan cungah aa lawmh ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai i a kan pek lai. Cawhnuk le khuaihliti in a luangmi ram a si ko. Bawipa cu a doh bel doh sawh hlah u. Cun cu rammi cu ṭih hna hlah u. Zeitintiah kan caah rawl pei an si ko cu. Annih an himnak cu an sinin ṭhial a si cang. Bawipa cu kanmah he Kanmah he pei a um cu, ṭih hna hlah u, tiah an ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Mah Baibal hi thawngṭha an chim ah an chimmi nan theih pah ko la tiah ka ruah. Cun keimah zong nih hin mi hi Baibal caang si loin Paul nih a chimmi Efesa chung i a chimmi Bawipa a lawmhtertu thil kawl u sih tiin thawngṭha ka rak chim bal. Le tutan ah hin amah Efesa chung hna va luh lem loin hika i number chung hin zei khi dah a chim hnawhchan a si timi kha zoh chih in a chim hna u si ti kha ka van i tim i keimah cang cun kaa tim ngai i ka chim khawh lo si le chim khawh vial kha ste ko si law a background a sining te kha kan theih ding ah a biapi ko tiah ka ruah. Zeicah ti cun mah hi Bawipa kan cung ai lawmh a si ahcun promise land timi kamhmi ram khan a phan ding kan si ko nain kan lawmhter lo a si ahcun kan phan la lo ti khi si. Le cucaah cun zumtu kan nun ah hin Pathian a lawmhtertu si kha a rak biapit tuk ning kha hi Baibal hin kan hmuh i mai hi mah Baibal hi zei in dah a background taktak a van chuah ti ahcun Israel mi hna nih Pathian an rak lawmhter lo ruangah Kanaan ram kan ti lengmang mi cawhnuk le khuailiti umnak timi an phak khawh lonak a khi buk si maka zawn hi khi a biapit cemnak biakam hlun khi um i Israel mi kong kan chim pek i a zei zawn khin dah Kanaan ram an luh khawh lo timi a umnak a si mah zawn hi le a biapi ngaingai ti khin keimah pumpak zong khin ka ruah. Bawipa kan cung aa lawmh a si ahcun ti i a zeitu awk theih lo i um ding kha zumtu caah laklawhnak um sual lai ti ka ruah caah khan tuchun hi cu mino zong an um lai lo i serem deuh in caan hmang ko si ka ti caah khan mi hi chim ka duhnak a sau pah cang nain a background hi van zoh hoh caah khan a har deuh caah khan ka rak chim kho tawn lo i tuchun hi tlawmpal te van ruah ṭi ding ah ka duhmi a sim. Number in Deuteronomy hi ramcar chung i an tuarnak kong khi ṭial a si. Kum 40 chung ramcar an umnak Baibal kha khoika dah um ti si ahcun atu kan van relmi number chung le number in Deuteronomy chung khan um si i Mirang holh kan chim si ahcun the struggle for land ramcar chung i harnak vialte an tuan an tuan an tuarnak kong kha a si. Number 11 in 20 hi an tlaunak kong. Losing the land ramcar chung in sorry Kanaan ram an luh khawh lonak kong kha number 11 in 20 chung hin kan hmuh i tuchun kan van relmi number 14 hi a khi buk bak a si ti si. Chim duhmi cu ramcar chung an luh lonak a reason taktak kha hika cauk hin um ti si. Mah cucu zumtu nih hin kan theih a biapi ngaingai tiah ka ruah. Pathian nih thluachuah tampi a kan kamh i vancung lawng si loin vawlei thluachuah promise land ti lengmang mi a kan kamhmi hmun phaknak ding ah hin zeidah her ti kha hika zawn hin a um. Number 14 hi the key book ti an ti i cuka ah cun tuchun i kan van chim dingmi promise land kamhmi ram kha zei ruang dah an phak khawh lo ti kha pakhat hnu pakhat in van zoh ding kha ka duhmi a si. Israel mi hna nih hin Pathian nih a hruai hna ning in nawl an ngeih lo caah khan an doh caah khan an luh khawh lonak kha a si i a tlangpi in mah hi Baibal nih a chim duhmi zei si ti cun Pathian kha a nawl ngai law thluachuah na hmuh lai i Pathian kha na doh sual si ahcun na cungah harnak a tlung ko lai ti khi si. A umtu ning cu a Bible bek rong ahcun chim duhmi cu Israel mi hna kha Pathian nih a kamhmi hna promised land phak khawhnak ding ah khan Pathian nawl hi ngai u law nan phan ko lai. Sihmanhsehlaw nan ngeih lo caah hin a ngaimi Caleb le Joshua lawng an phan lai tiah rak tinak Bible te a si ti kha a bek rong bantuk in van langhter ka duhmi a si. Mah hihi a sining ah cun kha Egypt in Israel sorry Canaan luhnak ding ah hin kum 40 cu chim hlah ni tampi zong a hau lo ti si. A map in zoh tikah hin nawl ngeih i Pathian duhning i nun ahcun chikkhat te a phan ding an si ko nain Pathian nawl an ngeih lo ruangah kum 40 chungah hin tampi an thih lawng si loin ramcar chungah kum 40 Bawipa nih a chiah hna ti kha van chim ka duh. Zeicahdah a chiah hna? Zeicahdah an rak thih thluahmah ti kha kan Baibal in van zoh hmanh hna u sih. Pakhatnak ah Israel mi nih Pathian an doh. Pathian nih hin thluachuah tampi a pek hna. Thluachuah rel cawk lo a pek hna i cu Egypt ram i chuah ding a ti hna zongah hin kha ramcar chung an kal lio zongah khan thluachuahnak kha a pek ṭhiamṭhiam hna. Hiti ruah cun ramcar chung i a kalter hna tikah hin a hrem hna caah a zohkhenh hna lo, thluachuah an hmu lo tiah ruah a fawi te nain a rak si lo mah. An rawlṭam caan ah rawl ei dingah mimte a thlak hna. Ni a linh tuk tikah minmei a pek hna. Mei um lo tikah meitung a pek hna i khuaruahhar in kha Kanaan ram luh khawhnak ding ah hin an herhmi vialte a pek dih hna. Chim duhmi cu nunnak ding caah minung pakhat nih nunnak ding caah ti le rawl, hnipuan fan ei, ngandamnak a herhmi vialte kha a rak pek ko hna ti kha Baibal umtuning a si. Sihmanhsehlaw kha ramcar chung an um lio ah khan Israel mi pawl kha an zai tuk e. Zei ruangah dah hika hin a kan kalpi? Hruaitu kan i thim lai i Egypt i kir hi ṭha deuh ko lo maw? Hika i hei thih men ding ko nak cha cun Egypt ram ah hin kal usila a ṭha deuh hnga tiah he tiah an za an zai i an ceih tikah khan Pathian nih Moses sinah a kamhmi a chimmi kha hi miphun hna hi ṭha tein ka nawl ngai hna selaw ka kamhmi hna ram hin an phan ko lai ti kha a chimh hna tikah Moses cu ai fiang tuk i a zoh hna tikah a lungre thei tuk cang. Kha minung vialte an zai ning le Pathian nih umpi ko hna nain harnak chung i an ingpuan ning an vuivai ning vialte kha a hmuh tikah a timi hna cu kha Israel mi hna hitin um hlah u law Bawipa kan cung ai lawm ti lo hi kan zai tuk caah kan doh caah hin Bawipa a ngaihchiat caah hin hiti kan um ahcun kamhmi promise land kan phanh khawh lai lo caah zai ti hlah usih doh ti hlah usih tiah rak ti hna. A van timi hna cu Bawipa cu kan cung aa lawmh ahcun hi ram chung hin hi ram chungah cun a kan luhpi lai i cawhnuk le khuailiti a luangmi ram kha a si ko. Chim duhmi cu Pathian nih hin minung hi khamh a kan duh tikah hin kan thlarau lawng khamh a duh bak lo. Vawlei cung kan nun chung hrimhrim hin freedom luat tein amah thangṭhat i a rian ṭuan i amah sunparnak pek i amah thangṭhat ding kha rak duh tuk si. A caan cun khua hi ka ruat le Pathian nih cun a duh tuk ko la ti hi ka ruat peng. Keimah zong nih hin ka fale khi an zawt ah hin ka cel bak lo. Pathian zaangfah an upat hnu cun hei dam pah i harnak tuk in an zaw lo nain an ha zeimaw te kan tuah hna hmanh ah khin an lawi i rawl ei khawh lo hin ka celh bak lo. Nungak pahnih khi mu. Victoria khua chel i a dam lo ahin keimah dam lo bak hi ka duh deuh. Atu zong an van upa i Pathian nih a zaangfah hna i duhdotu an inn dang an va chuah zong ah siseh, va an va ton lo zong ah si ko seh, kanmah inn in an chuah tik i kanmah nak i har deuh i khua an va sak dingmi ka ruah hin atu in ka lungre thei cia. Dawtnak a rak ngen khawh ning hi khuaruahhar si. Me ka ruah ah hin Pathian chinchin nih cun zeitin hme a mi fa cu harnak tuar cu a kan sian la ti ka ruat peng. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Dawtnak Pathian zeizong vialte kan ca a ṭha bikmi Bawipa a si kha minung thinlung in a fiang tuk. Baibal kan hmuhmi cu nu nih hin a dawt tukmi a fa cu philh lo in um hnga maw? Zeimaw caan cu a philh ko lai. Sihmanhsehlaw kei nih cun zeitik hmanh kan philh bal hna lai lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cutluk i ka dawtmi hna ka fale cu caan cun ka philh hna cu aw. Victoria kha tuzing kan hon pah khan thaizing khual ka tlawng la le na ka ngai lai maw ka ti kan ngai ko la ti. Zeitik caan ah thla na ka ngeih bik lai ka ti zan i ah kan ngai bik la ka ti. Kha cuti si cun zeitik tiang dah ka sin nih lai ka ti. Makha a kum chim cu a duh la lo ka chim la lo. Ah ka sin dit peng ko la ka ti. Nangmah lo cun kaa hngilh kho la lo le ki it ko la ka ti. Ni it ko la ka ti. Ka nu ziah khual na tlawn tikah naa hngilh khawh ko ṭung a ka ti. Hngilh kho lo ma na va um peng a ka ti cu. A leh awk ka thei lo ka ti mi cu khual ka tlawn ahcun ka ba tuk. Chun ah cawnpiaknak zan thawng ṭha chim sele Khika khin sirem tein ki ti na pa hi nan i cah khan na kong hi ruahnak caan um lo i ka sia zong na herh lo ka ti. Asinain kan inn ah cun inn cungah nangmah ti lawng nih tla i kei inn tang ah na pa hei kan i tla i Victoria aa hngilh kho hnga maw tiah kan van zoh lengmang dingmi ah khin ka lungre a thei tuk ka ti. Ka chim duhmi cu zeitluk in dah kan fale kha kan sia an herh hna. Kan sin i it liomi hna kan sin in caan karlak an i ṭhen hmanh ah zaangfahnak an i hngilh hnga ma hngilh lo zawnruahnak um i cu hmanh nih cun a philh zong a philh ko hnga ka philh pah lengmang hna cu mu anmah theih han lo ti cu Mary pa nih hin ziah na kan chawt bal lo ti le ka busy tuk ka ti le ziah hme tlawmte tal hi dinh caan na nei lo ma a ka ti tawn a caan ah cun non stop bak khi si ko non stop khi si ko Hawi kan ṭhu dir peng tikah khan chawnh caan um loin khatak khan um caan um i thisa cun ka philh hna ngaingai si lo nain a caan ah cun an zawn ka ruah khawh lo caan tampi um. Sihmanhsehlaw Pathian cu kha bantuk caan zongah zeitik hmanh ah au u law a kan chawntu kan Pathian si ti kha chim ka duh. Le cucaah cun Israel mi hna kha Egypt sal an can chung ah khan a celh la lo ti ka ruat. Pathian a lung fak tuk ko la ti ka ruat. A tuar tuk ko la ti ka ruat. Le cucaah cun kal tuah law cawhnuk le khuailiti a luannak Kanaan ram cu ka chimh nan ngaih si ahcun nan phan ko lai hi tiah rak ti hna nak a si. An van doh tik i phak khawh lo tikah khan Moses kha awlokchong i Pathian kan cung aa lawmh si ahcun kan phan kho ko hnga nain atu ahcun Bawipa kan cung ai lawmh lo caah hi ram hi luh khawh dawh kan si lo tiah a ti tikah Moses nih khan Israel mi caah fakpi in thla cam. Fakpi in thla cam i Pathian nih zeitindah a leh ti ahcun Deuteronomy a ngan pakhat 40 le 31 34 in 40 chung zong kan hmuhmi a si ṭhiamṭhiam ah hi hin Bawipa nih a van lehmi zeitin thla si ti ahcun nang nangmah bia bangin ka ngaihthiam hna sihmanhsehlaw biangai tein keimah ka nun le vawlei cung vialte bawi sunparnak in a khah dih lai bantukin ahohmanh Izipt ram chung le ramcar chung i ka tuahmi ka sunparnak le ka hmelchunhnak a hmu i sihmanhsehlaw vuihra tiang a ka hneksak i ka aw a ngai lomi cu an pupa sin i ka kamh kan pek hna lai i kan pek hna lai ti i chiat kaa sermi ram kha an hmu lai lo. Ahohmanh a ka zomhtaihmi nih cun an hmu lai lo. Sihmanhsehlaw ka sal Kaleb le Kaleb cu lungthin dang a ngei i tling tein a zulh caah a va kalnak ram ah khan ka luhpi lai i a tefa hna nih an co lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Moses nih khan he thla campiak hna. Israel mi kha Pathian lung an tong ti lo ti kha fiang tuk an hmuh caah khan heh thla a campiak hna nain Bawipa lehnak cu luhter kha si lo. Ka ngaihthiam ko hna ti an sualnak cu. Moses na mi hna hi an sualnak cun ka ngaihthiam ko hna nain kamhmi ram promise land cu an lut ti lai lo. Mei zawn te biapi tuk ka ti. Sualnak hi tuah lengmang i sorry ti peng hi Pathian nih a duh maw ti ahcun sorry ti cu a duh tuk ko nain tuah ṭhan lengmang a duh lo ti kha ka zawn a lang tuk. A caan cun ka fale kong ṭheo cu van chim ning law sorry ti cu an ṭhawng tuk nain an tuah ṭhan caan um le ziah nan tuah ṭhan ka ti nain ka nu sorry kan ti ko an ti. Ka thinlung ah a chuak tuk peng sorry ti i tuah ṭhan peng nun nih hin Pathian a lawmhter lo bantukin kanmah cio zong kha lawmhter lo a si. Le cucaah cun ngaihthiam a si maw ngaihthiam bak an si Israel mi hna hi. Pathian nih cu ngaihthiam ko hna na a kamhnak ram cu an phan bak lo. Moses zong phan lo cu mu. Kha vialte an phan lo a timi cu Bawipa nih timi cu Caleb belte hi lungthin dang te a ngei i ka nawl a zulh caah a va kalnak ram kha ka luhpi lai pinah a tefa hna cu cu ram ah cun an um lai i thluachuah ka pek hna lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian nawl ngaih hi a biapi tuk hringhran. Pathian duh lo ning nun hi Pathian cu minung thinlung a neimi a si nain Pathian a si. Mai thawngṭha hi kan hnu i CCC ah khan ka chim i a topic cu salo na tein tlawmpal te van tenh ka duhmi cu zei si ti ahcun Pathian cu Pathian zong a si i minung thinlung zong a neimi Pathian a si caah thinhan zong a thiam ve timi ka chim. Amah belte Pathian thinhun le minung thinhun cu ai lo lo. Minung cu kan thin uhung le nan zeihmanh kan tuah kho lo. Kan tu zeihmanh ti tikah mi cu kan va thah khawh men hala kan vai vel men lai nain cu kan tuahmi nih khan midang a hrawh lawng sel kanmah taksa thinlung thlarau vialte a that du tu a that dih tu thil lawng kan tuah khawh nain Pathian cu a thin han citcet ahcun a duhmi paoh tuah khawh fawn. Mah cucu Pathian sining le minung sining ah aa dang ngaingaimi a si. Le cu cu Pathian cu a ṭha tuk le sorry kan ti paoh ahcun kan ngaithiam kan ti paoh cu a kan ngaihthiam ko la ti kha i bochan hlah u ti chim ka duh. Sual ngaihchih cu a hau maw? A hau bak. Na sualnak naa ngaichih peng ko lai nain promise land phak lo a fawi te. Ngaihthiam cu kan si dih ko lai nain tinhpiakmi tam taktak vancung khua phak lo. Vawlei cung zongah Bawipa nih tinhpiakmi ṭuanvo le sinak chung i luh khawh lo kha a rak fawi tuk hringhran. Le cucaah cu a biapi tukmi cu Caleb bantuk in lungthin dang te rak ngeih i a nawl ngeih hi biapi tuk. Mah cun ka chim tawnmi cu midang nih an zumh le zumh lo kha biapi chia hlah usih ka ti peng. Midang nih an pek le pek lo kha biapi chia hlah usih. Midang volunteer an tuah le tuah lo kha chia hlah usih law kannih cu kal lengmang ko usih, chim lengmang ko usih, pe lengmang ko usih ti kha ka chim zungzalnak a ruang a si. Zeicahtiah kha vialte Israel mi cu an tam tuk caah cu chung dawh Caleb le a chungkhar lawng nih Kanaan ram an luh kha Kanaan ram an luh kha hawi tuahmi paoh hi thil ṭha a si lo ti zumtu nih kan theih ha. Voi tampi cu Khrihfabu biakhiahnak zongah Khrihfabu chung cawlcanghnak zongah hawi a tampi nih tuahmi paoh kha a ṭha tiah kan ruah nain Israel mi hna tuanbia kan zoh tikah hin kha vialte nih nawl an ngeih lonak kha vote in lak siselaw a sung dingmi hi Caleb lawng a si. Minung vote in lak siselaw an rak awng vir hnga le anmah tu kha kamhmi ram an rak phan hnga i Caleb tu rak phan hnga lo. Sihmanhsehlaw a hmaanmi a dingmi cu a hmun zungzal i Bawipa Pathian cu zeitik hmanh a bia a let lo tu si caah kamhmi ram phanmi cu Caleb le chungkhar an si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Le cucaah cun vawlei in kan hmuh khawhmi tahnak in kan zumhnak tah hlah usih. Hi tahnak lawng kan hman a si ahcun Pathian nih a kan tinhpiaknak hmun vancung phanh lo fawi te pinah vawleicung i siter a kan duhmi vialte kha phak khawh lo a fawi tuk caah kannih cu vawlei tahnak in tah hlah usih. Zumhnak in kar kan hlanak biapi tukmi cu zumh awk tlak te si nun kha biapi tuk. Mi thei le thei lo hi biapi chia tuk hlah usih. A caan cun keimah hmanh ka chiah caan um mu. Ka chim cuahmah nan ka chiah caah hin keimah le keimah zong kaa rimai hau ka ti caan tampi um. A caan ahcun bulletin kan van tuah, phungchim ding tu bantuk ka van tuah, tlai ding kan si. Mary pa nih a ka timi cu kal cang usih a van ti ahhin a caan ahcun minung na ṭih hna ka ti. A caan cu bawi peng pa na ṭih ka ti. A caan ah cu bawi peng pa kha tuah tu bantuk a phak tikah khan bawi peng pa a phak i 1:30 i bulletin kan phak mi kan tuah mi a phak lo ding kan pa cu thih bak ai tim a cet bak lo. Kan hnu zarh luan cia mi thawh ṭhan zing si ko rua ka ti. Kha lio ah khan kai ti kho bak lo. Thawh ṭhan lan thawh ṭhan thawh ṭhan lai zan ah khan emergency ka phan. Ka ei sual mi um caah. Zan khuadei bak sizung ka va um le ka hong lawi le bulletin cu ka dih ko na ka phung chim mi review pakhat ka tuah lo. Ka van tuah i pumh ding ah cun ani nih pakhat le minute hleng aa hrawng phak a duh hoi. Uidang nak hmanh khan ka zual chin kei kha. Ani nih le phanh tuan ah kha duh chin hoi nih thu ne mi a si ti. Special special Sundays ti. A donghnak ka timi cu Pathian ṭih lo in bawi peng pa na ṭih ka ti. A ka timi cu mipi hi kan respect ve hna hau a ka ti. A hmaan tuk nain kan tuahmi a hmu dihtu Pathian si ka ti. Kan member nih pakhat hmanh zeizan kan piah an thei lo. Tuzing i kan piah tana zong an thei lo. It zong kan thlei fawn lo. Kan mit ku vuai ruang zong kan tlai sila lo. Kai ṭap ruang zong sa fawn la lo. Cu i kan tlai mi cu kan ning zak lo hrim ka ti. Tlai cu kan rak tlai hraw lem lo mu. Tahchunhnak te ka chim bia khi si ko. Vui tampi ka chim cuahmah nan keimah siseh ka chungkhar zong nih khan minung biapi kan chiah caan tampi um nain cu na a biapi deuh ko mi cu Pathian mithmuh kha si peng Pathian mithmuh khate kha kan nunnak a lam a kan hruaitu si cio ko seh. Theihpi khawh in zumtu nih cun zohchun tlak tein midang tlukrilh lonak in nun cu number one a ṭha bik a si ko nain makhalawng kan care i Pathian he kan zumhnak a fek tein a kal khawh ṭung lo ahcun promise land phak lonak tu a si deuh. Le cucaah cun Israel mi hna nun zoh tikah hin nawl an rak ngaih lo caah an phan kho lo ti kha kan hmuh. A pahnihnak ah Pathian nih Moses sin a chimhmi hna ning te an kal lo pinah an vuivai tuk. Zai peng vuivai hi Pathian nih duh lo ti kha van chim ka duh fawn. Voi tampi Pathian nih thluachuah a kan pek nain vawlei cung a si chung hin zeitik a za ti um lo si. Phaisa zong kan hmuh le tam deuh kan hmuh, tam deuh hmuh kan duh. Kan fa zong an fel fel chin lengmang na ti kan duh. Physical check up kan tuah, kan tha that chin lengmang. Dam pinah i dawh kan duh rih hoi nu pawl le bang. Kan duhmi hi a ṭha lai lo te si dih cu. Kan kum kum zeizat dah a si ti zong kan ruat ti lo. Kanmah nih fale zeitindah kan ṭhithruai hna ti zong kan ruat fawn lo. Pathian thluachuah kha tampi hmuh chin lengmang kan duh caah mi tampi kan vuivainak a si cu. A sining te cun kan sining khi i lungtlinh cio si law zai ding um lo cu kan chungkhar ah hin Bawipa na ṭha tuk ee keimah misual nu te hna misual pa te hna hi vialte thluachuahnak ka pek ti i Bawipa na ṭha tuk ti a zungzal ti ding lawng te khi dawkaw kan si cio ko cu a sining ahcun asinain kan duh a fah tuk ruangah le vawlei thil nih influence a kan tuah tuk cang caah chungkhar kip kan rak zai cio nak a si. A luan ciami kum tampi pandemic hlan ah kan bu hin ka rak chim bal. Paul nih a chimmi cu vailamtah ral a kan sitertu hi an paw caah a si tiah a rak ti. Voi tampi cu kan paw ca kan ruah tuk caah materialism tiah an timi vawleicung thilri kan ruah tuk caah hin vailamtah an phan kho lo tiah Paul nih fiang tuk in Filipi cu kuat khin ṭial cu. A ngaingai te ti ahcun kan sining cio zoh tikah hin ahote chung hmanh khi a vaivuan ding a vuivai ding kan um lo. Hi tluk in ram ṭha ram sunglawi tukmi America phak hnu ahcun na sining ka sining kha i lungtlinh le cu Bawipa na ṭha tuk ee tiah khuaruahhar in Bawipa thangṭhatnak hlasa kho ding lawng tein thluachuah hrawmhmi kan si ko nain cu Pathian bia cu kan cung a hung phan cio le duhfah hak kauhnak vawleicung thilri nih influence an kan tuah tuk caah kan zatmi zeihmanh um ti lo. Kan dam zongah upa mi zong nih dawh chin lengmang no chin lengmang a phunphun in ṭhatnak kan ti a phunphun in skin care kan ti kan tuahmi a tam cang ning le kan caan pekmi le kan tangka hmanmi ruah tikah hin vawlei cung cun zeitik hmanh a dong lo. Le cucaah cun kan nunnak hi nifatin te check hau ko ti ka ruat. Kan innchungkhar sining cio zai ding peng khin maw Pathian nih a kan chiah. Tho kho lo ma kan zawt peng. Ei awk din lo ma kan um peng. Kan fale zong cu te an dihlak in maw Khi a su tukmi a zual tukmi an si pe. Khi vialte overall an zoh hmanh u law a zai ding kan um lo nain kan zai sual citcen ahcun promise land phak lo fawi te ve hi. Israel mi hna an phak lomi kha ai tel bakmi cu an vuivai tuk caah a si ti kha fiang tein Bible kan hmuh khawh. Cucaah cun Pathian nih khan Moses kha a timi cu hi vialte hi ka tuahmi an hmu ko nain vui tam tuk te an kan heksak i an zai rih caah an lut kho lai lo ti. A van ti rihmi zei si ti an zum fawn lo. Khatluk in Pathian nih a kamhmi hna kha an zumh lonak te kha zeitin thla si ti cun caang 11nak khan zoh hmanh usih. Bawipa nih cun Moses cu mah mi hna nih hin zei can dah an ka zumh an ka zomhtaih lai cun zei can dah zum loin an ka um lai anmah lak i hmelchunhnak mah vialte ka tuah ko ṭung zeicah hme an ka zumh khawh lo. Pakhatnak an doh, pahnihnak an vuivai tuk, pathumnak ahcun an zum kho ṭhiamṭhiam lo. An zum pah khawh lo caah khan an vuivai i kir peng an duhnak zong kha rak si men la cu. Mah hi zawn te hi van ruah ṭhan ka duhmi cu ziah kan zumh ve ko lo. Pathian nih a kan kamhmi hi ziah kan zumh ko lo. A caan ahcun Khrihfa kan si kan timi hi kan kaa lawng si sual ma ti ka ruah caan tampi um. Baptist nih kan tlaihtleng bak a simi cu Bible hi si cu. Bible hi kan cu kan principle faith and practice zongah kan zulh bak dingmi kan zulh bak dingmi Bible a si i ziah hme Bible um dih ko na hin Pathian bia hi kan zumh khawh lo ti ka ruah caan tam tuk. A caan cun mi Khrihfa sawsawh ma kan si maw? Hawi nih an zumh cio le hawi Baptist an si cio le maw kan si hnga ti ka ruah caan tampi um. Israel mi zong nih hin an rak zum kho bak ve lo. Cucaah cun awlok chong tuk cang Pathian i timi cu ziah hme Moses hi tluk in an cungah hin khuaruahhar ka tuah ko ṭung. Egypt ram ah khan ka rak chim bal kha bu zongah 10 plagues harnak pahra a rak tontermi kha ziah hme ma kha zong an theih ko ṭung ti dawh si cu. Harnak an rak ton tukmi zong kha an theih ko ṭung. Hi vialte thluachuah ka pekmi hna zong an theih ko ṭung ziah hme an ka zumh hoi ne lo. Keimah zong mah zawn ti hin ka chung le sinah khin chungkhar pum khin ka chim peng. Pathian dawtnak hi thawngṭha an chim ruang hmanh hin theih ding khi bawh ding kan si ti lo ee ka ti. Bible rel zong hi a hau ti hi maw? Hi tluk in Pathian nih thluachuah a kan pek i hi ram ṭha a kan chiah. Kan phu kan tawk lo in Kawlram ah zei apartment ti hmanh kan rak theih lomi inn chia te ah thing inn te ma a thu dir ko mi hi ka ah Kawl holh kan chim cu lungchin ṭeih tang ah a kan chiah i kan duhmi ti rawl paoh Pathian zaangfahnak in kan ei khawh ko cangmi hi ziah hme khoika hme Pathian um kan ti ti la kan zum ko lo ti ka cawnpiak pengmi hna a si. Kan innchungkhar cung i Bawipa nih a tuahmi thawng in Bawipa cu zum ko usih ti kha tuchun zong in sawm kan duhmi hna a si. Nan sining vialte fel tuk ruangah maw, din tuk ruangah maw, ṭuan tuk ruangah maw hi dirhmun ah Bawipa nih an chiah hna ti cu nanmah te nan theih dih ko lai. Cucaah cun Pathian nih na chungkhar i an pekmi kha rel law Bawipa na thangṭhat ko lai ti kha chim ka duh. Cucaah cun dakaw topic dangpi va sinain David siangpahrang pa nih Bawipa zei ruang hme keimah le ka chungkhar hi hiti ko hin nan hak karnak kan ten e a rak ti cu. Atun rel kho si law Bawipa zei ruang hme kanmah chungkhar hi tluk a vaivuanmi chungkhar hi tluk a fel lomi chungkhar hi zeica ko ah dah hi tluk in na kan dawt i na kan zaangfah ti hi ti lo awk ṭha lo. Ṭha tein dawtmi nu le pa u le nau hna ruat hmanh hna usih. Promise lian taktak phaknak ding ahcun zumh hau, zumh hau. Bawipa nih a tuahmi hi a theih in theih tiang lawng si loin kan nunnak ah zumh hau ti kha van chim ka duhmi a si. Israel mi hna nih Bawipa an lawmhter lonak a ruang bik cu an doh, an vuivai tuk, an zumh lo ruangah Bawipa aa lawmh lo tikah zeitindah a ti hna ti ahcun a hme 40 le a 39 in a tanglei khan Moses sinah a chimmi cu Moses kamhmi ram an lut ti lai lo zeicahtiah zeitluk an ngaichih zongah an lut ti lai lo tiah a ti. Bible thiam nih an timi cu Israel mi hna nih khan an pal an theih kha it is very late a tlai tuk cang ee. A rak cawnpiak tuk ko hna na te khan an rak duh lo caah atu cu an lut ti lai lo i Caleb le chungkhar lawng nih cu tinhmi cu an phan ko lai tiah a rak ti. Zeimalo ah khan kan rel cun fiang deuh in kan hmuh la. Number 14 39 40 ah khan kan hmuhmi cu zohhmanh mah ka hin kan um hi Bawipa biakamnak hmun ah cun kan hung kal lai. Zeitintiah kan sual cang tiah an ti. Sihmanhsehlaw Moses nih zeicahdah atu ah Bawipa nawlbia kha na buar? Zeitindah mah cucu santlai ding a si ṭung lo? Hung kal hlah u, nan ral nih an thah lam an thah hna lai. Zeicahtiah Bawipa cu nan sinah a um ti lo. Pathian bia ning te Moses nih rak timi hna cu kal ti duh hlah usih, a tlai tuk cang. Egypt mi hna awlok an chong tuk i kal ve ko usih Kanaan ram ah cun tiah an ti lio ah khan Moses nih timi hna cu kal ti duh hlah usih, Bawipa nih nan sin kum ti lo a kan ti caah kan kal a si ahcun a thah lem a kan thah dih lai caah hi ramcar chungah hin um usih law a herh ahcun a thih zong thi lawlaw ko usih tiah a rak ti hna. Zumtu kan nun ah hin atu cu vawlei thil kawl caan, sipuai tuah caan ti i ruah i ka tar tikah asilole ka tlamtlin tikah Bawipa cu ka zulh te lai, kaa thawh te lai ti hi ruah sual a fawi te. Israel mi hna nih khan ramcar chung an um chung vialte ah khan a nawl ngai duh lo an um i harnak a fak tuk cangmi an ton tikah khan kal an tim tikah Bawipa an sin um ti lo, an sin um ti lo. Cucaah cun Moses nih i thawh ti duh hna hlah usih. Kan kal zongah hin kannih cu mi thah ding cio kan si caah kan um hi a ṭha deuh tiah a rak ti hna. Dawtmi nulepa u le nau hna, Pathian cu zeitik hmanh ah doh hlah usih. A dohmi paoh kan sung lai. Pathian cu a doh belte doh loin a ṭenh tu in ṭenh ko usih ti kha sawm kan duh hna. Pathian a dohmi paoh nih harnak an rak tong i sunghnak an rak tong. Draw near to God. Pathian naih usih tiah Baibal ah an timi van zoh hmanh hna usih law Hebrew ngan pahra hleikua 22 ah khin cucaah ku le ka nau hna Jesuh thihnak thawngin hmun thiang bik chungah kan luh khan luhnak nawl kan ngei. Cu luhnak ah cun puanzar kha a thleh i lamthar nunnak lam kha a kan hunpiak. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian a neihmi hna paoh kha Bawipa nih lam onpiak hna kha Hebrew ngan pahra hleikua 22 ah kan hmuh. Cu lawng si loin Jeim a ngan pali pasarih in pahra ah khan kan hmuh rihmi cu Bawipa cu naih ko sih. Cucaah Pathian nawl kha ngai ko u. Khuachia kha do u law an zamtak hna lai. Pathian cu naih law an naih ve lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Misual mi hna nan kut kha i ṭawl u. Mizithiam hna nan lungthin kha i thianh u. Ngaihchia in um u, ṭap u law ai u. Nannih kha ṭahnak in Ṭahnak in thleng u, nan i lawmhnak kha ngaihchiatnak in thleng u. Bawipa hmaiah toidor tein um u law amah nih an hlorh hna lai. Pathian a neihmi cu Bawipa nih neih ve peng hna ti kan hmuh. Jeremiah ngan 29 chung zong kan hmuh ṭhiamṭhiam, chanrelnak zong kan hmuh ṭhiamṭhiam i Bawipa a neihmi paoh hi Bawipa nih rak neih hna i Bawipa aa bochanmi paoh hi Bawipa nih a rak khamh hna ti kha kan Baibal kan hmuh. Hi Israel mi tuanbia hi a biapi tukmi a si caah Paul zong nih biakam thar a van ṭial tikah hin number hi tampi saih rak lakmi a si. Hebrew cakuat kan zoh si ahcun Paul nih fiang tein Israel mi tuanbia zoh chih in Pathian doh a ṭhat lonak, vuivai a ṭhat lonak, zumh lo i nun hna a ṭhat lonak kha a hmuh tikah Hebrew cakuat ah siseh a cakuat dang tampi zongah khan tampi a rak lakmi a si. Tuchun ni caan ah dawtmi nulepa u le nau hna, kan nunnak ah hin kan duh paoh in kan um lai i vancung khua kan phan lai tiah ruat hlah usih. Kan duh paoh in kan um lai i free taktak in zalong tak in kan serem ning paoh in kan um lai i promise land kan phan lai ti ruat hlah usih. Promise land a phan taktak dingmi hna nun ah hin mah duh paoh nun si lo Bawipa nawl ngaih si vuivai lo tein an sining a lungtlin a si Bawipa nih a chimhmi hna kha thinlung dihlak in zumh le cohlan kha a si cu nun cu tuchun caan thawngṭha a hrawmmi lamhla lamnai online um a kan ngaitu si hna seh kan member zong nih nei ve hram ko si ti kha chim ka duhmi a si Bawipa nih a ṭhami um cun kan dihlak caah thluachuah kan pek piak ko seh.